Saluton carai kai bon venon al nia nova episodo. Hodiaŭ estas vendredo kai kiel kutime mi estas en mia laborĉambro ĉar mi rajtas tion fari. Do, mi ne povas eviti paroli pri io kiu ni diru instigas debaton kai disputon nome la uson de ri. Ri estas la pronomo por indiki trian personon, sen specifi du umisman sexon viran au inan, au indiki ne du ulon. Bone. Kai estas bela memeo, kiu mi montros nun al vi. Do estis decido de la Academia de Esperanto, chi facte decidis procrasti ainan decidon post de chiaroi, tio estas la Pepo en Twittero, ufficiala Pepo, kai do, ciu ni povas trovi indicon en la Zamenhofa vercaro pri tiui aferoi, mi pensas che yes, kai pro tio restu con ni cae cum meditu con ni. Dankon. Saluton cae bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi unu el la concludoi kiujn Zamenhof eltiris post logika esploro de la afero, por usi lian vortigon, kion li presentis dum la sessa congresso 1910 en Washingtono. Estas entute quar concludoi, kai mi lautlegos la quaran. La concludoin vi povas trovi en la pagio 399 della originala vercaro. Quar, se iam la esperantisto imem au ia granda extera forto decidos fari en esperanto ia in shangioin, tiui shangioi povos esti nur extreme malgrandai. Neniam rompos la continuezon con tio kio nigis nun havis. Cae neniam sem valorigos tion, cion nigis nun faris, faras, au poste faros. Ciel trovigas la rilato inter, ni diru, la ri afero, lasta tempa, cae la granda afero de Esperanto, pri ciu parolis Zamenhof sia tempe en la eltiro, cion ni auscultis. Giuste non. Do. Estas neniu recta rilato, tutte compreneble. Sed mi volas giuste instigi cun mediton. Ciu la uso de ri estas rompo della continuezzo cae sen valorigo della gisnuna esperanto uso, au ciu gi estas extreme malgranda en conduco. Mi pensas che tio estas la tubero en la afero, kai mia opinie, mi estas sociolinguisto, mi observas, mi prescribas, ne prescribas la lingvon vidpunkte de la lingvo uso. Kai ri estas usata. Multe, malmulte, mi ne scias. Fakte neniu scias. La gis nun anketoj estis bagatelaj. Por vere scii ciu ri estas usata, oni devus fari pli seriosan enqueton.
sed mancas la fortoi por tion fari. Tio estas unu el la limoj de esperantologio, sed mi ne volas paroli pri tio. Do, mi pensas che ĉi tiu el tiro de Zamenhof estas tre aktuala, ĉar antaŭ ol decidi ĉu aligi al partio por aŭ malpor iu ajn en conduco, eble oni devas demandi sin pri la magnitudo de la ŝanĝo. Do, jen ĉio por hodiaŭ, dankon pro via atento, ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam antaŭen senfine.